Hymne à la vie et à l'amour. Mère d'aînés de sa race, joie des hommes et des dieux, Vénus nourricière. Toi qui sous les astres qui glissent au ciel peuple la mer porteuse de navires, les terres aux riches moissons, c'est à toi que les espèces vivantes doivent d'être conçues, et de voir en venant au monde la lumière du soleil. C'est toi, déesse, toi qui fais fuir les vents, les nuées célestes à ton approche. Pour toi la terre avec art déploie un doux tapis de fleurs. Pour toi la nappe des flots rit sur la mer, et le ciel apaisé s'inonde d'une éclatante lumière. À peine le printemps a-t-il découvert la splendeur de ses jours, et brisant ses chaînes, redonné force au souffle fécond du zéphyr, que dans les airs tout d'abord les oiseaux t'annoncent, déesse, et ta venue, frappés au cœur par ta puissance. Ensuite, bêtes sauvages, troupeaux bondissant par les gras pâturages, traversent en nageant les cours d'eau impétueux. Si prenant est ton charme, que chacun brûle de te suivre où tu veux l'entraîner. Enfin, par les mers et les monts et les fleuves torrentueux, dans les feuillages, abri des oiseaux, et dans les vertes plaines, partout tu jettes dans les cœurs la douceur de l'amour. À tous tu inspires l'ardeur de perpétuer leur espèce. Fais que la guerre et ses fureurs, sur mer et sur terre, s'endorment et s'apaisent, car seul tu peux rendre aux mortels le calme de la paix. Parce qu'aux farouches travaux de la guerre, c'est Mars, le dieu des armes, qui préside. Souvent il accourt dans tes bras, vaincu par l'éternelle blessure de l'amour. Les yeux levés, sa nuque arrondie rejetée en arrière, il repaît d'amour, déesse, les regards avides qu'il attache sur toi, et se renversant, suspend son souffle à tes lèvres. Quand il repose ainsi, près de ton corps sacré, enlace-le, divine. Laisse couler de ta bouche de douces paroles. Demande pour les Romains, ô glorieuse, le repos et la paix. Épicure, le maître et le guide. Hors de ténèbres si profondes, toi qui as su le premier faire jaillir une si vive clarté et mettre en lumière les vrais biens de la vie, je suis tes pas, ô gloire de la Grèce, et je foule aujourd'hui les traces que tu as laissées. Non que je souhaite devenir ton rival, mais par amour pour le modèle que je me donne en toi. L'hirondelle irait-elle se mesurer avec les cygnes, et les chevreaux aux pattes tremblantes pourraient-ils rien faire qui égalât l'élan d'un cheval vigoureux? C'est toi, Père, l'initiateur, toi qui nous prodigues les leçons paternelles. C'est dans tes livres, ô glorieux, que, pareils aux abeilles qui butinent partout parmi les fleurs des prés, nous recueillons aussi, pour nous en nourrir, tout l'or de tes paroles d'or, les plus dignes de vivre à tout jamais. À peine ta doctrine commence-t-elle à proclamer les lois de l'univers, nées de ton divin génie, que les terreurs de l'âme se dissipent, les murailles du monde s'écartent. Partout dans le vide, je vois à l'œuvre la nature. À mes yeux apparaissent dans leur majesté les dieux, leur demeure sereine que n'ébranlent pas les vents, que les nuées ne battent pas de pluie, que le gel mordant, en amassant la neige, ne souille pas dans une chute de blancs flocons, mais, sous la voûte d'un ciel toujours sans nuages, elles rient dans la lumière, dont le flot les inonde. À tous leurs besoins pourvoit la nature, aucun souci en aucun temps n'effleure la paix de leurs âmes. Par contre, nulle part ne m'apparaissent les espaces de l'Achéron, et la terre ne m'empêche pourtant pas d'apercevoir ce qui, sous mes pieds, se fait dans la profondeur du vide. Alors une joie divine, un frémissement me pénètre, à l'idée que, forcée par toi, la nature, dans une telle clarté, s'est découverte et montrée tout entière. La démonstration logique.
Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.